Nous vivons dans un moment de choc. Ponieważ w ogóle żyjemy w czasach szoku, w czasach wstrząsu. Parce que nous vivons, comme disait le pape Benoît XVI, un mois avant son élection, l'Occident est en train de traverser une crise qui ne s'est jamais vérifiée dans l'histoire de l'humanité, l'abandon des dieux. Tak jak powiedział papież Benedykt XVI na miesiąc przed swoim wyborem, świat, Kościół przechodzi taki kryzys, jakiego nie przechodził nigdy dotąd. Kryzys związany z porzuceniem Boga. Il y a une éclipse des dieux, une absence des dieux dans notre culture, dans notre politique, dans notre économie, dans notre société. W naszej polityce, kulturze, gospodarce Bóg znika, Boga już nie ma. Et Dieu ou rien, je l'ai voulu justement pour tenter de réussir à replacer Dieu au centre de nos pensées, au centre de nos activités, au centre de notre... W książce nadać tytuł Bóg albo nic, po to, żeby na nowo umieścić Boga w centrum naszego życia, w centrum naszych myśli. Parce que sans Dieu, l'homme ne sait pas qui il est ni où il va. Bo bez Boga człowiek nie wie ani kim jest, ani dokąd zmierza. L'homme sans Dieu, c'est comme un arbre sans racines. Człowiek bez Boga jest jak drzewo bez korzeni. Un arbre sans racines meurt. Drzewo bez korzeni umiera. Dieu est notre vie. Bóg jest naszym życiem. Et nous avons besoin de cette relation intime entre Dieu et l'homme pour que l'humanité ait un futur. A po to, aby ludzkość miała jakąś przyszłość, potrzebujemy tej głębokiej, osobistej więzi człowieka z Bogiem. Le titre Dieu ou rien peut paraître radical, I tytuł Bóg albo nic może wydać się radykalny, mais effectivement nous allons à la racine de notre humanité, ale tutaj sięgamy samych korzeni naszego człowieczeństwa, à la racine de notre vie. korzeni naszego życia. Sans Dieu, il n'y a pas de vie, il n'y a pas de futur. Bez Boga nie ma życia i nie ma przyszłości. A dlaczego kraje zachodnie zwłaszcza odchodzą Pana Boga? Co się stało, że Europa katolicka teraz odrzuca Pana Boga? Je ne sais pas répondre à cette question. Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie. Pourquoi abandonner Dieu? Dlaczego ludzie porzucają Boga? Parce que je pense que l'Occident se sent suffisamment grand qu'il n'a plus besoin de Dieu. Myślę, że Zachód poczuł się tak wielki i potężny, że wydaje mu się, że nie potrzebuje Boga. Il a de l'argent, il a le pouvoir, il a la technologie, il n'a pas besoin de Dieu. Ma pieniądze, ma władzę, ma technologię i nie potrzebuje Boga. Dieu est mort. Bóg umarł. Il n'a aucune utilité dans notre vie politique ni économique. W naszym życiu politycznym czy gospodarczym nie mamy z Boga żadnej korzyści. Bien sûr, c'est une vision aveugle. Oczywiście jest to wizja zaślepiona. Parce que la technologie ne fait pas l'entière bonheur, l'entière béatitude de l'homme. Bo technologia nie da człowiekowi pełnego szczęścia. Et c'est pourquoi je pense qu'il est important de redonner à l'Occident Dieu. Et ce n'est pas moi qui l'ai dit le premier, déjà Jean-Paul II avait voulu une réévangélisation de l'Occident. Benoît XVI a voulu une réévangélisation de l'Occident. Et je pense le pape François aussi veut une réévangélisation de l'Occident. Zachodowi trzeba przywrócić Boga. Ja nie mówię o tym jako pierwszy. Jan Paweł II mówił o konieczności nowej ewangelizacji Zachodu. Mówił później o tym Benedykt XVI i papież Franciszek również. Parce que sans le christianisme, quelle est l'histoire de l'Occident? Quelle est sa culture? Jaka jest kultura, jaka jest historia Zachodu bez chrześcijaństwa? Et donc je pense qu'il est important aujourd'hui de rechristianiser l'Occident. Dlatego myślę, że dziś sprawą wielkiej wagi jest ponowna chrystianizacja Zachodu. Sinon, l'Occident va entraîner le monde vers une vision horizontale de la vie et non vers une vision verticale de la vie, c'est-à-dire vers Dieu. Bo inaczej Zachód pociągnie za sobą cały świat ku takiej wizji wyłącznie horyzontalnej, bez Boga, z pominięciem wizji wertykalnej ku Bogu. Do której mamy teraz dostęp. Ksiądz kardynał pisze o Afryce
I pisze o też Europie, o Zachodzie. I pisze tak. Może to się wydawać szokujące, ale uważam, że zachodni kolonializm nadal trwa w Afryce i w Azji z jeszcze większą żywotnością i przewrotnością przez gwałtowne narzucenie fałszywej moralności i kłamliwych wartości. Czy to jest to, że Europa też sama niszczy się, ale też chce zniszczyć Zachód, między innymi Afrykę? Si, c'est vrai qu'il y avait une colonisation de l'Europe par rapport à l'Afrique ou bien à l'Asie. To prawda, że kiedyś Europa kolonizowała zarówno Afrykę, jak Azję. L'Europe apportait à l'Afrique non seulement sa culture, mais également l'Évangile. Europa przyniosła Afryce nie tylko swoją kulturę, ale także Ewangelię. Elle partageait avec l'Afrique les valeurs chrétiennes. Dzieliła się z Afryką wartościami chrześcijańskimi. Et donc, même s'il y avait des choses négatives, il y avait quand même des choses positives. Aujourd'hui, le colonialisme c'est de détruire toutes les valeurs. Więc obok rzeczy negatywnych istniały również wówczas rzeczy pozytywne. Natomiast obecnie ten nowy kolonializm chce zniszczyć wszystkie wartości. Lorsqu'on détruit une personne physiquement, ce n'est pas grave. Bo Mais kiedy, lorsqu'on détruit son esprit, sa foi, ses valeurs, c'est beaucoup plus grave. kiedy niszczymy człowieka fizycznie, to jeszcze nie jest najgorsze. Najgorsze jest wtedy, kiedy niszczymy jego wiarę, jego wartości, jego umysł. Aujourd'hui, par exemple, l'Occident veut aider l'Afrique à condition qu'elle suive ses visions idéologiques. Dzisiaj na przykład Zachód chce owszem pomagać Afryce, ale pod warunkiem, że Afryka przyjmie jego ideologię. Si vous voulez qu'on vous aide, eh bien, limitez vos naissances, adoptez l'avortement, adoptez les droits des homosexuels, sinon on ne vous aide pas. Owszem, pomożemy wam, ale pod warunkiem, że zredukujecie liczbę urodzeń, wprowadzicie aborcję, wprowadzicie prawo do związków homoseksualnych. Jeśli tego nie zrobicie, to my wam nic nie pomożemy. Voyez-vous, cette chute, cette dégradation morale, on voudrait l'importer aussi dans d'autres cultures, que je trouve anormale. Widać tutaj ten całkowity upadek, który przychodzi obecnie razem z kulturą i uważam, że nie jest to normalne.